nama saya Arya Nika dari Universitas Paletehan kelas 1 kelas 1 D3 Keperawatan. Saya di sini akan melakukan tindakan batuk efektif. Selanjutnya saya akan memperkenalkan alat terlebih dahulu. Di sini ada disinfektan dan di sini ada hand sanitizer dan ada masker dan ada sebuah gelas yang membuang ludah pasien di sini, dan ada air hangat dan ada tisu, ada bengkok sama perlak. Baik, selanjutnya saya akan melakukan tindakan. Sebelum melakukan tindakan, memakai masker terlebih dahulu karena melakukan tindakan terhadap pasien. Selamat pagi, Bapak. Pagi. Perkenalkan, nama saya Arya Nika. Saya di sini yang bertugas di ruangan ini dari jam 7 sampai jam 12. Apakah benar dengan Bapak Marsuni? Iya, benar. Saya di sini akan melakukan tindakan batuk efektif. Tujuannya adalah suatu metode batuk dengan benar, di mana klien dapat menghemat energi sehingga tidak mudah lelah mengeluarkan dahak. Baik, Bapak, apakah bersedia? Sudah. Baik, sebelumnya saya akan persiapan terlebih dahulu, Pak ya. Baik, selanjutnya saya akan mencuci tangan terlebih dahulu. Dan selanjutnya saya akan menaburkan disinfektan ke dalam ini. Cukupnya aja ya. Dan baik, sebelumnya kita mengatur posisi pasien terlebih dahulu. Baik, Bapak, apakah bisa duduk terlebih dahulu? Bisa. Baik, Pak. Duduk, Pak. Nyender sambil nyender. Baik, selanjutnya saya akan memasang perlak terlebih dahulu. Oke ya. Dan selanjutnya kita suruh minum air hangat si pasiennya. Diminum, Pak ya. Dan selanjutnya kita mengusap terlebih dahulu. Dan sesudah gitu kita menyuruh pasien supaya tarik nafas terlebih dulu. Pak, tarik nafas ya, Pak, lewat hidung, Pak, keluarkannya dari mulut ya, Pak. Terus, Pak, keluarkan, Pak, tarik nafas lagi, Pak. Dan selanjutnya kita suruh buang sambil batuk ya di sini ya. Tarik nafas, Pak. Buang, Pak. Oh iya, Pak. Dan selanjutnya kita membersihkan alat terlebih dahulu ya. Menyimpan kembali. Dan mengusap lagi ya, Pak. Baik, Bapak, apakah perasaan Bapak sesudah diperiksa batuk efektif? Sudah membaik. Oh iya, Pak, saya juga melihat Bapak agak membaik ya, Pak. Ya. Baik, selanjutnya saya akan kembali lagi pukul 12. Saya akan memberikan obat terhadap Bapak ya, Pak. Ya. Baik, terima kasih kerjasama ya, Pak ya. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akan cuci tangan kembali. Dan selanjutnya melepas masker.